Ni muri ya ndirimbo yashobora guhuza ibihugu bishika kuri bitatu hano muri East Africa yiswe Sayless y'umurinzi Alyn kuva mu gihugu cy'u Rwanda, aho yashoboye kwishirikisha umurinzi Satb kuva hano mu gihugu cy'u Burundi, akongera akayishirikisha umurinzi fameica kuva mu gihugu cya Uganda. Yashoboye gusohoka uyu munsi video, aho yashoboye gusohoka ku munsi w'ejo audio. Iyo ndirimbo ikaba iriko irakigwa neza ku mpande zose zigiye zitandukanye, aho mugerageje kuraba video uko yashoboye gukogwa bibonekana neza yuko umurinzi Alyn na fameica bashoboye guhurira hamwe, barashobora gukora ico twise video. Mubwo umurinzi Satb bikaba bigaragara neza yuko yari wenyene muri location ya wenyene, na cyane yaho tigeze tubona umurinzi Satb ashobora gusohoka igihugu ngo agiye hanze mu Rwanda canke muri Uganda ajanye n'ibikorwa kanaka. Bikaba bibonekana neza yuko uyu murinzi Satb atigeze ava hano mu gihugu cy'u Burundi, ahubwo video wewe yashoboye kuyifatira hano mu gihugu cy'u Burundi, hama bakora cya kintu twita gufatanya amasanamu nayo bari bakoreye mu gihugu cy'u Rwanda canke mu gihugu cya Uganda, bivanye naho barinzi babiri bashoboye guhurira bagashobora gukora ico kintu. Bikaba biriko biravugisha benshi, bikaba biriko biranatanga n'ikizere ku muziki w'u Burundi, na cyane yaho twashoboye kubibona henshi nk'umurinzi Roriro heshoboye gukora indirimbo na Alkiba. Ino ndirimbo Alyn yakoranye na Satb bikaba bibonekana neza yuko bifitanye isano n'iyo ndirimbo Roriro yashoboye gukorana na Alkiba, naho bibonekana neza yuko umurinzi Satb atigeze ahindura na location n'inyambaro, yashoboye kuguma mu nyambaro imwe kugeza indirimbo ishobore kurangira nka kumwe twabibona muri ya ndirimbo Magic Milo y'umurinzi Roriro kuva hano nyine mu gihugu cy'u Burundi yayikoranye na Alkiba, aho umurinzi Alkiba atigeze ahindura location kandi atigeze ahindura n'imyambarire. Benshi byari byabateye agashavu, bibonekana neza byari byerekanye yuko umenga harabonetse ikintu cy'akagaye mu ndirimbo ya Roriro na Alkiba. Mugabo kubibona kuba twashoboye kubibona natwe umurinzi w'umurundi yashoboye kubikora nkuko biriko biratanga ikizere yuko nawe nyene umuziki w'u Burundi ufise ishimikiro, ufise kwihagararako mu makungu, aho umurinzi ashobora kuvuga ati jeje nshobora gusohoka igihugu cy'uwanje, mushaka muraza dukore video mu gihugu canke nshobore kwifata video jewe nyene uko wanje hama ndabahe, kuko ntashobora gusohoka igihugu cy'u Burundi kandi hari ama location yasanzwe ameze neza shobora gukorera mu gikorwa cyanyu kikagenda neza. Ayo namwe mu majambo rero yashoboye kuvugwa n'aba fans kwiyo ndirimbo, aho bashoboye kuvuga ati Burundi with the best. Abandi mu makomantere usanga bari ko baravuga ibintu bigiye bitandukanye, na cyane nk'abafana b'umuziki w'u Burundi. Wewe kubgawe nk'ukubona Satb yashoboye gukora video y'ibihangange nk'ivyo ya nka Alyn kuva mu gihugu cy'u Rwanda, agashobora kuvuga ati je nshobora gusohoka igihugu, video ndayikorera mu gihugu cy'u Burundi kuko ama location ni meza. Ushobora kuyitanga ko iyihe image, ushobora kubiha image kubona umurinzi Satb ashobora gufata iyo ngingo yo kudashobora gusohoka igihugu, ivyiwe byose akabikorera hano mu gihugu cy'u Burundi. Ubona ko ari iyihe target umurinzi Satb yo bafise ku muziki w'u Burundi canke kuri nyene ubwiwe mu kwiyubaka kwiwe? Tanga commentaire yawe hano mu hepfo, mukamenya neza yuko mwari kumwe na Sten presenter kuri micro cyangwa se tumwite presenter Sten all the way from Sten TV worldwide aka ni update man. Kora subscribe kuri nubwo rwacu mukuzobandanya mwironkera byinshi bigiye bitandukanye bica hano hirya no hino bivugwa. Murakoze cyane.